Aloha mai kākou, ʻo Manaikalani Page koʻu inoa, no Waimānalo mai au. Kēia manawa noho au ma Puna. A aia au ma ka papa kula kiʻekiʻe ʻo Kaʻu Meke Kāʻeo. E puka ana wau kēia makahiki. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua aʻo au i nā nā ʻike kupuna me nā hanana o ka wā kahiko, a ua kōkua kēia mau ʻike mai iaʻu me ka me ke kōkua ʻana iaʻu me koʻu noʻonoʻo a me nā hana no ke kōkua ʻana i kēia hanauna hou. Ua hoʻomaka mai au i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma koʻu hele ʻana i kaʻu meke ma kaʻu papa mālaaʻo, a i kēia manawa, ʻo kēia koʻu makahiki hope ma ke kula o kaʻu meke. ʻO ka mahina ʻōlelo, ʻo ia kekahi hōʻike ʻana i ka hanana o ke kupuna a me ke kōkua ʻana i ka hoʻoikaika ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No koʻu hana ʻana ma hope o ke kula, e hele ana wau i ke kula nui e aʻo i ka hanana kino, ʻo ia ke kinesiology, a e hoʻi mai ana wau i Hawaiʻi e kōkua i koʻu kaiāulu. ʻO kekahi mau hanana i hōʻike ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka ka lawaiʻa kekahi, ka mālama loko iʻa, a i ʻole kekahi mau walaʻau ʻana me nā kūpuna. ʻO ia nā mea i paʻa ai ka ʻōlelo. ʻO kekahi ʻōlelo noʻeau i paʻa mai iaʻu me ka ʻike ʻike aʻe o ka Pelekania, ʻo ia hoʻi ʻo I Mana i ka ʻŌiwi, a he ʻāpana kēia o ko mākou nuʻukia ma kaʻu meke, ʻo ia ʻo I Ulu i ke Kuamoʻo, I Mana i ka ʻŌiwi i ka ʻEo no ka Hanauna Hou. A ʻo ka manaʻo o I Mana i ka ʻŌiwi ma ka ʻōlelo Pelekania, Empowered by our Identity. A ua manaʻo wau kēia ʻike A he mea, he mea e noʻonoʻo hou i kou ʻano a me kou hana.